Professor Erastus Njoka narombete akari ma Tharaka Nithi kugwata mbaru gavana wa thaa ino niwe Onesmus Muthomi Njuki gutigira nakumba kuruta wira wawe bwega. O ri, iki nikio kibindi kiawe gia kairi na kia mwisho gutungatira kiri giti kia ugavana Tharaka Nithi. Njoka naugite ari na witikio akayukia giti giki kia ugavana kiri ithurano cia mwaka wa 2027. Aritie ari mathikoni ntere cia Rubati. Ura ari munini wa Chancellor wa University ya Chuka, Professor Erastus Njoka, nariungite ntere cia Rubati kuboreria akari nyuma ya gikuo kia mukuru Japhet Maragara Mbugi, ura ni ithe wa Ainsworth Kithinji Maragara, mukariri giti wa kiama kia Athletics Kenya rutere rwa Eastern. Njoka nauritie akari baba kuthingatira ngerekano imbega ya mukuru uju ura ari mwendi kithomo. Bwana Maragara ni ararutite wira munene muno wa kanitha, na nimenda kuuga wana twiu ni tubatie gwikara ugu. Ni tubatie kuthomithia ciana cietu kwenda cukuru, nontu tukinarega kumathira cukuru wega na tutumira resources cietu, mwishoni kabisa titwithirwa turi na mandigitari, titwithirwa turi na aruti ma wira ma thirikari nweba, na titwithirwa turi na mangi engi. Ni tumathomithie kwenda kithomo na kuthura into iria ingimathukiria maisha ta drugs, nontu drugs ni ikuthukia antu muno. Kagita waku ara Njoka auritie akari kugwata mbaru utongoria bwa Gavana Muthomi Njuki, kenda abarutira wira bura kubatirie. Na ngavana agituika MP ni namutethirie muno, agituika ngavana ria mbere ni namutethirie. Bau bangi bari history, indi ana riu ni nimusapotaga, nontu twathii kithuranoni, niwe wathurirwe. Na ni musapotaga ntana rioma wawe, na ntikaria mai, ana ukethirwa kuri untu akwenda nimutethia na buki na njira na nkumutethia. Ariuga kinya nyuma ya Njuki kumucinda kithurano ni kinene gikuruku, ari na wirigiro bwa gukinyaniria kiroto giake gia gutuika gavana wa kaunti ino. Muthomi wa Njuki ni atuikire ngavana, na tutathura. Riu nimenda kumwira arikia bwawe, ni niu nkeukia wira baria akethirwa atigiririte. Mugansapoti? Nimenda kuuga ugu nontu nina maono, wana wae na maono mawe, na tutimutangikia. Maono makwa ni kwona ciana cietu ikugia na mawira, na tugwaka industries kuria makaruta wira. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.